Dasar soy. Juga kagak ada. Tanggung, Rod. Udah naik angkot aja. Tanggung dari Hongkong. Udah naik bajai aja. Masya Allah, Babe Haji. Udah tuh, udah. Masa mau nengokin orang aja, mesti aja berantem. Edi, dia tuh yang kagak sabaran. Lu tuh yang gak ada solusinya. Ulu, Beh, Ji. Saya baru sadar. Apa jam segini masih boleh ngasih besuk? Iya ya, Di. Gak boleh lah, emang apa? Murad, ada jam-jamnya ngebesuk orang sakit. Bentar dah, gua telepon si Sopian dulu. Halo, Sopian. Iya, ini gua Naim. Iya, gua dengar bini lo masuk rumah sakit ya. Kita boleh besuk kagak nih jam segini? Oh, begitu ya. Ya udah dah. Makasih ya. Nah, kata si Sopian, jangan sekarang jenguknya. Dia lagi ribet. Hah? Udah pulang aja. Hah? Lo gimana sih, Im? Jadi kapan lo jenguk Bu Normal aja? Gue belum tahu, Det. Lo mau besuk sama tukang ojek lainnya? Belum tahu gua. Oh, lo mau besuk sama si Ratna ya? Gue belum tahu, Det. Ah, lo gimana sih? Ditanya belum tahu, kagak tahu, belum tahu, kagak tahu. Gimana sih, Jak? Jadi kapan lo mau besuknya? Sekarang? Kagak, gue mau ngopi. Tawa lo, gawe. Tom, ke dalam. Gak usah pulang, kan gue cuma ngantar. Oh, gitu. Makasih, Ampur. Ya kalau misalnya gue sekalian jenguk, boleh nggak ya? Kayaknya jangan deh. Soalnya udah bukan jam besuk. Lagi pula Ampur kan juga bukan keluarga. Jadi takutnya nggak bisa masuk. Ya udah kalau gitu gue langsung pulang ya. Ya, makasih. Salam buat Bu Nurmala. Ya, siap. Aduh, Bang Ojak, hati-hati dong, Bang. Bisa-bisanya sampai nabrak. Maaf, gua nggak sengaja. Blong. Iya, nggak apa-apa. Apa-apa kok. Kenapa? Ya, kalau cuma mau makan nasi padang, ngapain kesini? Di kantin kampus aja sama kok. Ih, ini kan beda. Beda apanya? Ini kan restoran Padang, bukan kantin. Lu ya, masuk. Ditraktir loh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pur, gimana sih lo? Dari rumah sakit tempat Bu Nur dirawat. Garpu somai, kenapa lo nggak bilang-bilang kalau mau ke sono? Tahu nih Mas Pur, jalan ke sana sendirian aja. Kita kan juga mau ikut. Iya, Pur. Jenguk kagak ngomong-ngomong lo. Kan gue bisa nitip. Siapa yang jenguk Bu Nur? Lo ngapain ke rumah sakit? Gue itu nganterin bunga doang, habis itu terus puter balik terus ke sini. Iya. Lo jadi kagak jadi jenguk? Enggak, Pak Haji. Soalnya... Lu gimana sih? Udah sampai sono bukannya masuk. Tahu Mas Pur udah sampai, bukannya sekalian jenguk. Blegedes lu semua. Serba salah gue. Berat jadi gue. Hai, hai. Des, kamu tuh kenapa sih? Akhir-akhir ini kayaknya sibuk banget. Iya, temen minta bantuin. Bantuin apa? Kerjaan skripsi atau kerjaan tugas? Bukan, kerjaan biasa. Kerjaan apa? Bukan apa-apa, cuman ngebantuin di acara gitu jadi asisten. Udah nggak penting kok. Ah, Pak Haji, naik dulu dah. Ntar sekalian ya bayarnya. Iya dah. Telepon, Mot, dan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarsoy. John, lo mau besuk Bunur gak? Bunur malah. Kenapa cuy? Bunur masuk rumah sakit. Kudet lu. Kudet apaan cuy? Kudet itu John, kurang update. Wah, nggak mungkin. Seorang brother John kurang update. Hampir 10 menit sekali aku update 100 di sosmed. Iya. John, berarti lu kurkop. Itu apa lagi, Pak Haji? Kurang kopi. Nah, kalau itu bener. Boleh satu. Iya, bentar ya. Usut. Apalagi tuh, cuy? Muka lu. Kalau gitu jangan ke sono sekarang. Lu sih, Im. Lah, kok gua? Lu bukannya telepon tadi. Eret, masih untung gua telepon. Lagian bukan gua yang larang. Emang si Sopian yang kagak ngebolehin. Masya Allah, Babe Haji, udah tuh udah. Yang penting kita sudah ada niat ke sana. Ah. Sebutin nama-nama hewan ya. Ya. ABC dasar. 16. A B C D E F G H I J K L M N O P. Penguin. Panda. Nah, apa ya? 5, 4, 3. Aduh, apa ya? 2, 1. Coret. Ah, iya. Iya. Cendol manis dingin. Det. Man. Udah balik? Iya. Gue balik duluan ya. Emang ada apaan? Gue mau ngajak bini gue ke rumah sakit, jenguk Bu Nurmala. Hah? Bu Nurmala sakit? Iya. Emang lu belum tahu? Belum, Det. Emangnya Bu Nurmala sakit apaan? Kamu langsung pulang? Iya kayaknya. Kamu lapar nggak? Kamu mau traktir? Kayaknya hari ini enggak deh. Uang jajan aku udah mau habis. Daripada kagak hasil sama sekali, mending kita mancing, Nyok. Wah, jam segini ngajak mancing, gogah. Baru juga jam segini, tadi kan niatnya mau mancing. Loh, Ji, gimana ya? Saya tuh udah capek atuh. Nah, tahu lo. Be pulang aja dah. Mana, Be? Gua mau pulang. Hayu, Ji, pulang. Hayu. Sebutin nama-nama hewan ya. Iya. A, B, C, D, dasar. 12. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Lintah. Lalat. 5, 4, 3. Apa ya? 2, 1. Coret. Mumpung masih jam segini kita mancing, Im. Bukan mumpung jam segini, Ro.